la ville lumière et de l'éternel amour, je vous offre une nouvelle vidéo pour continuer le combat de la vie. Oh les cœurs, à cœur veillant, rien n'est impossible, chers amis. Allô, bonjour chers amis, ou plutôt bonsoir. Me voilà à Paris, il pleut, il vente. C'est l'hiver quoi. Je sors des ateliers Apple là. Je ne sais pas si vous voyez derrière moi là l'Apple Store. Est-ce que vous voyez le dessin de l'Apple? Il y a les voitures. Eh bien pourquoi je vous fais cette vidéo? Parce qu'à l'instant même, je viens de recevoir un coup de fil d'une amie qui toussait depuis son voyage en Amérique du Sud. Elle avait beaucoup de médecins, des otorhinos. C'était une vieille amie. Et puis ça ne guérissait pas. Et enfin, elle a pensé, oui, je connais le docteur Félix de Graal, il m'avait soigné une fois. Et d'ailleurs, ma première vidéo sur la Tour Belle, c'était sa tante. Elle s'est souvenue. Je vous assure, chers amis, en 48 heures, je lui ai donné un traitement. Là, elle vient de me téléphoner. Alors, je partage avec vous. Attendez, est-ce que le micro, ça fonctionne bien? Sous la pluie de Paris, chers amis, quand vous avez tout essayé, les antibiotiques, les aérosols, les radios, les scanners, et que les poumons n'ont rien, et que vous continuez à tousser, et que vous êtes essoufflé, que vous n'êtes pas bien. Et cette amie qui est à la quarantaine, elle commence à faire pipi. Elle a des fuites urinaires à force de tousser. Vous risquez même des AVC parce que ça monte la pression dans la tête quand vous toussez. La vitesse de l'air quand vous toussez, c'est 100 km à l'heure par seconde. Écoutez la pluie là, est-ce que vous entendez? Donc ce que je disais dans mes deux vidéos sur la toux, sortir du cadre et comprendre que la gastrite, l'œsophagite, donne de la toux. Parce qu'on stimule le nerf vague, bon sang. Mais quand est-ce que les médecins vont comprendre que c'est le nerf vague au niveau de plexus solaire autour de la jonction estomac-œsophage? Allez. Quand quelque chose ne va pas, eh ben vous faites autrement. Je vous assure, chers amis, je partage ma joie avec vous ici, à Paris, quartier latin, à Didi. Écoute, tu m'as arrêté la toux. Heureusement, parce qu'elle commençait à avoir des fuites urinaires. Vous connaissez? Voilà, je vais vous mettre les liens sur mes deux autres vidéos où j'explique avec des schémas. Là, je suis à Paris, je ne peux pas vous faire des schémas d'anatomie. Soignez votre reflux. Ah oui, docteur, mais j'ai pas d'acidité. Ah oui, mais docteur, j'ai pas de reflux. Ça remonte pas. C'est quand même de la gastrite. Les symptômes sont... Tout est irradiation. Et de nos jours, on a des fausses pistes et des faux symptômes. Regardez, par exemple, les douleurs cardiaques, c'est dans le bras gauche, pas dans le cœur. Voilà, écoutez, je vais vous mettre la documentation là-dessus, d'accord? Pensez à la toux gastrique. Je pense que c'est au niveau du cardia, car vu notre vie actuelle, on digère mal, on mastique mal, et on a toujours une petite inflammation au niveau du cardia, mais pas le cœur. Il y en a qui l'appellent le syndrome de Röhmheld. Ça donne des palpitations, des extrasystoles et surtout de la toux, l'essoufflement chez les enfants qui toussent quand ils se penchent. Allez, on passe aux documentations. Voilà, chers amis, quand vous tapez tous sur Google ou sur YouTube, vous allez voir que tous, sans exception, tous, ils vous parlent des poumons, des bronches, de la gorge, RTL, tous, il n'y en a même pas un qui sort du cadre des voies respiratoires.
pour le commun des mortels, bien sûr, c'est logique, c'est ce qu'ils ont étudié à l'université, tout égale voie respiratoire. Mais ok, très bien, mais quand toutes les voies respiratoires sont normales, et que tu as donné des médicaments pour les voies respiratoires et que malgré ça tu as de l'atout, ce que maintenant il faut que tu penses autrement, arrêter surtout les sirops, ok? Et petit à petit, si on fait tourner, vous allez tous, ils parlent des rhumes, de recettes, franchement ça ne guérit pas. Alors quand est-ce qu'il va arriver Félix de Graal? Le voilà, il va arriver, regardez, un corps, et le voilà, vous voyez là? Hop, voilà, je reprends l'enregistrement là. Vous voyez ma vidéo là, tout, 3 ans, 80 000 vues. Et grâce à cette vidéo, j'ai guéri des centaines de gens qui toussaient. Vous voyez? C'est pas, surtout pas de l'ail, hein. Pas de mixture magique. Surtout, c'est pas de l'asthme, hein. Et voilà ma vidéo que je vous conseille, 242, tout fatigant, qui ne guérit pas, malgré avoir tout essayé. Explication. Donc, chers amis, pour conclure, quand vous avez assez souffert, quand vous avez tout essayé, les scanners, les antibiotiques, les fluidifiants, les plantes, les sirops, les suppositoires, les frictions, pensez à la toux digestive. Allez, j'arrête ça parce que je suis à Paris dans le froid, dans le vent. À bientôt. J'espère que le message est bien passé. Pensez à la toux gastrique, même si tu n'as pas de brûlure à l'estomac, même si tu n'as pas de reflux, même si tu n'as pas de l'acidité, c'est mécanique. C'est mécanique. L'humanité souffre actuellement de syndrome de Röhmheld, qui donne beaucoup de choses, qui donne beaucoup de symptômes, même des palpitations, même des tachycardies, même de l'essoufflement. Je le répète. Allez, haut les cœurs de Paris. Bon, allez, tout va s'arranger. Merci, docteur. Voilà, chers amis, si cette vidéo vous a plu, c'est-à-dire qu'elle vous a apporté une certaine prise de conscience, que vous avez ressenti des émotions que vous avez appréciées, diffusez cette connaissance, diffusez, et comment? Si chaque internaute partage avec 2 amis, comme vous voyez ici,
à gauche de l'écran. Donc, un seul internaute partage avec ses 2 meilleurs amis sur les réseaux sociaux. Et chaque ami à son tour, vous lui demandez de partager avec 2 autres. Et ensuite, l'autre, pareil. Ce qui fait qu'en 30 minutes, un seul internaute qui a apprécié la vidéo peut diffuser pour 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, pour 8 personnes. Ainsi, on élève le niveau vibratoire de l'humanité par la connaissance. Voilà, merci de vos partages et de votre soutien. C'est la seule façon d'aider la chaîne à se développer. Rien d'autre. Le partage. Merci.